Da Rosi sei Butzweih mecht in sei Herrschaft koan Unfried net einebringe un steht widder zruck vo da Hauchzeit mit em Sascha. An Vogelhof lauft a Komet zu un mecht an Christbaam fressen un holt d'Leit vo da Arbeit a un speibt s an un frisst ehr Brotzeit weg, bis dass der Trampe nachher schließlich vo sein Herrn angeholt werd. Toni zieht zu ihren Gschamsterer aus Frankenland aufi un ihre Freund machen ihrer zum Abschied a Video un feiern a Festl mit ihrer zum Fürgotnemme. Da Martin ist's bleed, dass er in da Glotzen des gerechte Programm hererbringt. Un drum kauft ihm da Hubert an neichen Fernschauger, wo des leichter herergeht. An Roland seine Witz han allesamt so lätschert, dass koaner Lacher auskommt. Aber alwe, wann er sich deppert anstellt un ebbs über en Haufen rennt, lachen alle frei außer. Am Berli seine Rinnviecher han verschwunden un er glaubt, die han ihm dachet worden un zeigt des bei die Schande an un fangt wirklich en Viechdieb, aber net vo sein Viech. Des haben a paar bsuffene Halbstarke unversehens bei da Nacht auslassen un schließlich findt er's widder. Da Annalena sei Lieferwagen ist zum Ausrangieren un da Mike besorgt ihrer an neichen, wo grad so ausschaut als wie da alte, un für des bringt sie ihm es Koche bei.